Tajeuet yue, titik, hana tabu laén. Sehingga wajar mak, umu geutanyoe seumaken tuha seumaken maksiet. Seumaken tuha seumaken brok akai. Seumaken tuha seumaken beuo ibadah keu Allah. Pakon? Kareuna umu ka geucabot keubeurkatan. Hana lé beureukat bak umu. Jadi makna umu beureukat nyan kon umu 45 thon, keudong tamah 85, kon. Makna umu beureukat, umu nyan taisi deungon ibadah, nyan makna beureukat. Makna umu hana beureukat kiban, umu nyan hana rhot dalam ibadah. Nyan makna i. Man takalon teuk umu droe teuh. Nyoe padum sapo ka umu? Soe le manfaat ngon umu? Ci survei. Pertama, berkaitan dengan sembahyang. Dimna sembahyang nyang ka lheueh takeubah gohlom takada sampai uroe nyoe? Padum? Padum boh watèe? Puasa nyang takeubah, nyang ka meulingkeue-lingkeue thon, sampai inoe gohlom takada, padum boh? Zakeuet nyang hana taboh, atau na taboh salah. Aji itu. Oh, lé masalah. Nyang meunyoe tapike saloe-saloe jih deuh nyan. Tapike taceureuna saloe-saloe jih deuh nyan. Memang droe na kaum masalah udeb. Pakon? Nyoe kaum masalah udeb. Ibadah hai gasien pih utama. Oi, nyang beu ibadah wajéb gasien. Ureueng nyang tem ibadah han gasien, seudeurhana. Beda gasien ngon seudeurhana. Seudeurhana nyan peue nyang geucok na. Meunyoe gasien sapeue tan. Peue sabab gasien? Ya, tamak. Fa inna tam'a faqrun. Bahwa sungguhnya tamak, bulo, nyan gasien. Lagèe ureueng inong, sabe gasien nyan. Kareuna peue nyang geu hawa? Geu jilbab nyoe hawa geu, ka gasien hana ngon bloe. Geu dispenser jih pih ka hawa geu, ka hana ngon bloe, ka gasien. Maka, beda that. Kamoe ureueng agam hana pike. Seutèl bacut. Nyang kana nyan nikmati ju. Bèk peue nyang neugeu hawa nyoe. Neugeu lakoe neugeu, teujak ka ngieng jaroe ngon likot. Ka meunoe teujak cupo, ah. Na lé nyang tinggai preh maté sagai. Na lé nyang. Meudoa sagai, panyang umu lakoe lôn. Putra lam ulèe keu watèe geujak meunan. Hana sapeue pih. Daster. Daster, jilbab, jajan aneuk miet, jak gula, jajan jak beuet. Peurumoh geubrôh akai. Puwoe rumoh angkang lam nuraka geutamong. Geutamong lam kama sang-sang lam arena tinju dua mata. Karu sabe-sabe rumoh. Hantom teunang pikeran teuh. Na saja masalah. Göt-göt tapeugah hana göt ideungoe. Bèk ôk tapeugah ka ideuet teuh. Cukôp brôk-brôk akai aneuk dara aneuk lawét nyoe keuh. Cukôp brôk-brôk akai aneuk nyoe. Cukôp sakét até teuh. Bèk pakon brôk that akai bak lakoe nyoe peue urusan pih. Lakoe iharkat keunoe diharkat keudeh. Neuhargai bèk keu lakoe neuh. Neusayang keu lakoe neuh. Dumban jeuet susah neuh, bèk ateueh keu lakoe neuh peukeu, neugita tembok-tembok neuh so. Bèk that meu'en neuh ka keu lakoe neuh deuh. Bacut-bacut ka salah lakoe lé. Nyan peue sabab? Kareuna seumbahyang hana beutôi. Kareuna punca brôk akai gara-gara seumbahyang. Kareuna janji Allah, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Seumbahyang nyan iteugah gata daripada buet-buet bangai. Meunyoe geutanyoe na taseumbahyang, han rhot tapeubuet buet bangai nyang tinggi-tinggi, han rhot. Pakon aneuk muda rhot buet bangai? Kareuna seumbahyang, na seumbahyang hana beutôi. Maka kamoe ureueng agam keucewa, peue kaya buet teuma akai lagèe nyan. Sakét até. Kareuna teuh buet bang, ubah péng beuh, teuh buet teuh, ubah lé péng, tapi ka glah keumanum lé ba, kamoe. Hai 2000 teuka, 2000 kan? 2000 teuka. Na lé-lé kamoe teungku teuka. Nah, pitan. Ya na ju 2000 perak nyan, ya mak parang untung nyang kena ya mak. Angkeu nyan seudeukah keu teungku. Yah si agam nyan geuba, ma nyan geuba, aneuk geuh nyan iba. 2000 untuk semuanya. Uduk-uduk lagèe montho. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah. Woe, bateue. Akai bèk brôk-brôk keulakoe, titik ubé tu mana koma. Meunyoe lheueh dakwah, akai keulakoe lagèe that. Alhamdulillah, lanjutkan nyan perjuangan. Karena lam rumoh tangga, meunyoe hana karu-karu, nyan udép jih monoton. Lagèe tanonton sinetron hana iklan. Lagak sinetron pat, di saat teungoh mangat tanonton, mak iklan. Tapreh siat, dan habéh iklan. Tanonton lom, kan? Ka nyoe na lagak sinetron? Meuteue lagèe tuta filem PKI. Hana iklan-iklan, hana pat. Hana geuh tanonton jih, monoton. Peureuseh geuh tiep laôt hana geulumbang. Ta-eu laôt tantang ié krueng mata tu. Teunang meunan. Lagèe ié beuet, taglueng baru goyang. Oh, hanjeuet. Indah laut karena gelombang, indah langit karena bintang. Indah bumi dihiasi oleh makhluk yang beriman. Indah ureueng inong ngon lakoe karena na kampung, na karu-karu. Oh, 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 oh. Oke, boleh lah, boleh lah. Abang, belum ke, apa? Kata puang ke? Puang ke, belum, peugah belum. Mana tengok, ya, SMS. Mana tengok SMS, kata baca. Karu gara-gara mulu lo. Apa sih, tengok? Penting laju, nyan nyang na eungkôt pesan. Hana ureueng mukat, teungoh covid. Oh, hana ureueng mukat, ilong baroe na gong gong geumujak. Ijih na ilong idong bukui bak Facebook na gong. Dia pasti gara-gara covid Facebook baru pun kena yang. Keudong takhem lagèe biasa. Takhem lagèe biasa, oke. Pun dengan ada lain. Keudong teungoh dudoe-dudoe, "Bang, kupi saboh," telepon. "Bang, mi makan ka abéh." Kujak kupi lé dua nyoe. Nyang dua tu. Peue keu ka bunoe peue mi makan keu ka tho nyoe deh. Oh, masalah gara-gara mi makan deh. Keudong, kalau dah bloe mi makan. Neubangun keudong nyoe. Eungkôt salah neubloe mi makan jinoe hak neupuwoe. Neutagun keudong nyoe. Leo jauh. Itu lepas dia kan kita lah pada bumi. Oke. Karena memang keu nyan neupeugah, mar'ah kal junun, ureueng inong nyan lagèe ureueng pungo. Rupa jih nyan mungken ilat jih. Maka jih geutanyoe watèe tapeutimang ureueng inong. Bèk keucewa-keucewa nyan. Beurayeuk saba, karena memang nyang tapeutimang nyan ureueng pungo. Nyang namanya peutimang ureueng pungo, jih hana jiteupeue droe pungo. Meunyoe jiteupeue droe pungo, kok mangat teupeue bak ureueng pungo. Hana bèk teupeue. Ijak ayue keudroe rumoh sakét. Man pat ureueng pungo nyang ka jak rumoh sakét, nah. Man pat nyang ka peugah lôn nyoe bak kuteungoh pungo, kuneuteubiet ilèe. Padahai na, na ka teudeungoe meunan. Hana, nyoe bak pungo bak jaroe iman. Hana teubiet, nyoe teungoh pungo ku. Bak jaroe di iman. Oh, keudroe tateubiet. SMS tu, itelepon tu. Talungkok HP kan. Watèe ta-eu kan. Nyan tanyoe konsep jih meunoe ju. Ka karu meunan jih rumoh kan. Nyoe naseuhat keu bini. Cok HP, lungkok yue di meja kupi. Lheueh saja wi, pi rukok-rukok, buka WhatsApp, hapus, bèk baca, hapus. Tanyoe dawa kampung, oh, rumoh. Teulok keudroe tu. Pernah lah kejadian tu, tanyoe. Jih ka. Hana peugah haba tu, tanyoe. Tanyoe biasa peugah haba, hana baca. Hana baca, beutôi utak tu. Udah kata tanyoe, peue haba tu. Ilong hai lé udép mantong lupa. Kiban tu, Bang? Hai peue ban, ka taleuek aku deh. Padit? Sa, bèk sa. Lhèe nyoe. Malam nyoe kaya bak mak. Icok bajèe ibu lam kupur tiga ibu. Ai, kli. Udah ikut bang, bunoe mayang-mayang. Pane na mayang-mayang lo? Maka sigohlom teujadi jaga beugöt, leubeh-leubeh droe keu kaum milenial nyang ka meukawen karena gara-gara ka meuhayal. Ka hayal bak ka meukawen, mangat that lé ka meukawen geutanyoe. Ya. Meunyoe geutanyoe na soe nyang intat, na soe jeumput, na soe bloe pakaian, na soe peugöt rumoh, na soe nyoe, na soe jéh. Hoi, hayalan salah. Bèk kajak hayal lé kon-kon. Bèk kajak hayal lé meukawen nyang mangat. Hana mangat. Beutôi kupeugah. Nyang mangat pat, pat saban. Meunyoe hai saban hana peue nyang meukawen, leubeh ka tuha keu mantong inan. Meunyoe reuncana ka meukawen, mita ileumèe beusép saban. Maka meunyoe na teungku nyang lakèe keu adak kana peurumoh droe ka, tem ju bèk tu. Karena teungku rayeuk saban, insya Allah. Karena kamoe teungku nyan bak adat meutu'oh cara hadapi ureueng inong nyan. Maka itu aku biasa minta waktu itu. Ha? Deh, ya lakèe. Ai, nyang memang lôn ka lheueh meukawen. Ma reuncana pun meukawen saboh tu. Tapi kalon droe keu na keu ibu-ibuan bak droe. Lôn pun mita keuturonan bak droe. Meunyoe jeuet ka istikharah, meunyoe han jeuet ka istikharah cit. Watèe di istikharah, deuh, deuh, tapi teungoh iboh bajèe lam koper. Datang teungoh iboh bajèe lam koper, jak woe bak ma, ai. Nyan deuh, tapi deuh hana göt. Nyan bèk jijak paksa. Adak pat bintang, dia bèk dikerat. Lhèe bintang, adak lhèe bintang, bila bagus. Karena tergantung pada istikharah. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala.